Кыыдааннаах кыһыҥҥы кэм ааһан, саймаархай самаан сайын салалыннаҕына, бөлүөһэр бүтэҥ долгуннардаах, бүөрэмньи бүтэй тоҕойдордоох Бүтэй Бүлүү, Сыа Бүлүү эбэ барахсан муус буулаҕатын булгурутан, күмүрүн күһүнэн үлтү күрдьэн хоту үүрдэҕинэ, өҥ-быйаҥ үүнүүлээх хочолоро күөх талах таманнаах нүөл арыылара, аламай күн алгыстаах арчылаах сылааһыгар сыламныы таалалаатахтарына, үтүөкэн да сахтар эргийэллэр эбитин. Уйгу тунах үүт чөллөрүүн, сөҥ сөлөгөй. Ынах сылгы төрүүр-ууһуур, хордоҕойдорго кырдалларга бастаан быкпыт күөх оттон үүт киирэн, үрүҥ илгэ үксүүр, уйгу быйаҥ дэлэйэр үтүөкэн кэмнэрин урааҥхай саха дэлэҕэ да инньэ диэн ааттаабатаҕа. Саха дьоно бу саргылаах кэмҥэ оонньоон-көрүлээн, ыллаан-туойан, хардарыта ыҥырса-ыҥырса ыалдьыттаһан, сындыыс быһый сырсан, даадар бөҕөс тустан, кэй чуор ырыаһа дыллаан, дорҕоон дьаҥ сыл олоҥхоһут олоҥхолоон, киса чураан үҥкүүһүт үҥкүүлээн, оонньоон-көрүлээн ааһар кэмэ буоллаҕа эбээт, күөх тунах, улуу тунах ыйа. Саргы дьаалы салаллан, сайдар сарсыҥҥы быдарыллан, сайбарыын салгыннаах самаан сайыммыт сай күөҕүнэн үктэнэн, саамал кымыс утаҕынан бар дьону айах тутар, уһун туску туһугар уйгу быйаҥ ыһыах ыһар, уруу аймах бары мустар дьоһун кэммит долгуйа үүннэ. Өрөгөй түгэнин күнэ күллэ. Дьэ доҕоттоор, орто туру дойдубут уйгулаах олоро олорсон, ийэ кудилкилээх чороонун күөрэччи көтөҕөн, күн дьүһөгөй соноҕосторун сэргэлэрбитигэр сэргэстэһиннэрэн, үҥэр-сүктэр үрүҥ айыыларбыт алгыстарын түһэрэр, добун дорҕоон тойон түһүлгэлэргэ түмсүөҕүҥ. Хобо чуораан лыҥкынатан, хомуспутун дьүрүһүтэн, тойукпутун дьиэрэтэн, олоҥхобутун доллоһутан, оһуокайбытын дуоратан, орто дойдубут оһуордаах олоҕун уруйдуоҕуҥ. Көҥүл дойдубут кэнчээрилээх кэскилин кэрэхсээн, эйэлээх түһүлгэтин тэрийсиэҕиҥ. Уйгу ыһыах олохтуу мустубут ыраах-чугас ытык дьоммут. Өрөгөй күнэ үүннэ, саргы дьаалы салалынна.